Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini kita dapat meneruskan lagi kuliah online kita, di mana setiap hari Ahad sebagaimana yang telah saya bagi tahu minggu lepas ataupun 2 minggu lepas. Minggu lepas tidak ada karena kebetulan saya balik kampung dan cadangannya balik awal, kan, tetapi pada minggu lalu kebetulan di kampung saya di Kota Blut banjir, jadi tidak boleh lalu, sehingga pada waktu malam baru saya dapat kembali semula ke sini. Jadi insyaallah hari ini adalah kali yang kedua untuk kuliah online kita. Mudah-mudahan kita dapat terus istiqamah untuk mempelajari kitab yang telah saya nyatakan pada sebelum ini. Itu kita akan mempelajari pada setiap hari Ahad, yaitu kitab Aqidah Ahli Sunnah wal Jamaah yang dikarang oleh Haji Said Haji Ibrahim, bekas Mufti Negeri Sabah. Ya. Kenapa saya memilih kitab ini, buku ini untuk dipelajari? Karena kitab ini adalah merupakan kitab ataupun buku yang disusun khas untuk orang-orang awam untuk mempelajarinya, ataupun juga kepada para penuntut ilmu, kepada siapa saja, sesuai dengan seluruh tahap, kan? Sama ada yang bersekolah rendah, sekolah menengah, ataupun juga kepada seluruh lapisan masyarakat, ya. Cumanya mungkin ada sedikit kalau ada kesukaran, maka kita perlu membiasakanlah. Menuntut ilmu ni memanglah perlu bertahap-tahap, ya. Dia yang paling terbaik sekali sebenarnya bila kita menuntut ilmu, kita bermula dengan kitab yang kecil-kecil, kitab yang kecil-kecil, matan ringkas, sesuai untuk dihafal. Contohnya kitab Aqidah At-Tahawiyah, ataupun matan-matan lainnya untuk memudahkan, terutamanya kanak-kanak. Biasanya mereka ni diajar secara hafalan, kita ajarkan secara hafalan. Adapun kefahaman itu kita berikan secara umum, tidaklah secara terperinci. Tetapi di dalam kitab ini mungkin ada masuk secara umum dan juga ada masuk secara tafsili. Pada kali yang terakhir kita masuk dalam fasal yang pertama yang bertajuk Islam adalah agama fitrah. Islam adalah agama fitrah. Ini telah kita jelaskan. Yang dimaksudkan dengan fitrah dalam ilmu tauhid ialah agama Allah, ini agama Islam, ya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alaiha la tabdila li khalqillah dzalika ad-dinul qayyim walakinna aktsaran nasi la ya'lamun." Hadapkanlah dirimu wahai Muhammad dan pengikut-pengikutmu ke arah agama yang jauh dari kesesatan. Turutlah terus, yakni agama Allah, yaitu agama yang Allah ciptakan manusia dengan keadaan bersedia dari semula jadinya lagi untuk menerimanya.
tidaklah patut ada sebarang perubahan, yakni janganlah kamu mengubah agama Allah yang berdasarkan kepada tauhid kepada sebarang bentuk kesyirikan. Itulah agama yang betul lurus, akan tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahuinya. Surah Ar-Rum ayat 30. Terjemahan ini sebenarnya adalah terjemahan di dalam tafsir pimpinan Ar-Rahman. Terjemahan ini adalah sekaligus dengan tafsirannya supaya kita lebih mudah untuk memahami. Di mana Allah mengatakan, Allah menyuruh kepada Nabi Muhammad. Perintah kepada Nabi Muhammad itu juga adalah perintah untuk seluruh umat Islam. Kepada seluruh manusia. Allah mengatakan fa'aqim, maka luruskan, fa'aqim wajhaka, wajah kamu hadapkan, yang maksudnya lid-dini hanifa, kepada agama yang lurus, agama Hanif, agama Nabi Ibrahim, dipanggil sebagai agama Hanifiyah. Itu agama yang lurus, yang tidak dicampuri dengan kesyirikan. Fitratallahi allati fataran nas 'alaiha, yang mana Allah telah fitrahkan secara semula jadinya untuk kita menerima agama tersebut. Kerana sebagaimana minggu sebelum ini saya telah jelaskan, lahirnya anak Adam, sebagaimana dalam sebuah hadis yang sahih riwayat Bukhari dan Muslim, kata Nabi SAW, ma min mauludin illa yuladu 'alal fitrah. Tidaklah ma min mauludun illa yuladu 'alal fitrah. Tidaklah seorang bayi lahir melainkan dia lahir di atas fitrah. Maksudnya fitrah di sini apa? Yaitu beragama Islam. Fa abawahu yuhawidani aw yunassirani aw yumajjisani. Maka kedua ibu bapanya lah yang menjadikan dia Yahudi, menjadikan dia Nasrani atau Majusi. Lahir saja seorang anak, maka dia lahir dalam keadaan fitrah, di atas fitrah, artinya di atas agama ataupun bersedia. Karena sebenarnya kita manusia seluruhnya sebelum mereka lahir, mereka telah mengambil perjanjian di hadapan Allah di alam roh, kan? Di mana Allah berfirman, alastu bi rabbikum qalu bala syahidna, bukankah aku ini Tuhan kamu? Maka para ruh ketika itu pun menjawab, iya, kami menjadi saksi, kami bersaksi engkau adalah Tuhan kami. Jadi ini menunjukkan bahwa semua manusia bila lahir, maka dia lahir di atas fitrah, artinya dia bersedia untuk menerima agama Islam. Maka hukum dari sudut keduniaannya memang mengikut hukum agama itu mengikut kedua ibu bapa. Kan tapi di sisi Allah itu menurut mazhab Syafi'i, anak yang lahir sebenarnya dia dikira, kalau dia meninggal dunia maka dia dikira sebagai Islam meskipun kedua ibu bapanya tidak beragama Islam. Namun ada khilaf di kalangan ulama. Ada juga ulama yang berpandangan bahwa lahirnya anak maka agamanya ada yang mengatakan agamanya dikira sebagai ahlul fatrah. Ahlul fatrah ini yaitu orang yang belum mendengar syariat, ataupun belum mendengar penjelasan dari Nabi, ataupun belum mendengar tentang agama. Maka mereka ini ahlul fatrah ini, seperti ahlul fatrah ini asalnya adalah orang yang hidup di antara dua nabi. Maksudnya di antara ketiadaan nabi, antara Nabi Isa dan Nabi Muhammad. Tengah-tengah tu ada satu masa yang mana tidak ada nabi. Maka orang yang tidak pernah dengar tentang syariat Nabi, tidak pernah tahu, maka mereka ini tidak terus dimasukkan ke dalam api neraka, tapi mereka akan diuji. Mereka akan diuji terlebih dahulu di akhirat nanti. Jika mereka lulus, baru mereka dimasukkan ke dalam syurga. Dan antara ulama yang berpandangan bahwa bayi yang meninggal dunia dan juga orang gila yang meninggal dunia, mereka termasuk ahlul fatrah adalah Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Imam Abul Hasan Al-Asy'ari dalam kitabnya Al-Ibanah. Menurut fitrah manusia semula jadinya memerlukan kepada agama, yaitu agama Islam, agama Allah, agama Islam. Kerana agama Islam adalah agama yang menyelamatkan manusia daripada penyembahan berhala kepada penyembahan Tuhan yang Maha Esa berdasarkan tauhid.
Jadi agama fitrah manusia semula jadinya, menurut fitrah manusia secara semula jadinya mereka memerlukan kepada agama, dan agama yang sebenar adalah agama Islam, agama Allah. Kerana kita semua datang dari Allah. Allah ciptakan kita bukan sia-sia, tetapi agar kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan Allah berfirman, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka menyembah, beribadah kepadaku, kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tujuan Allah ciptakan kita kerana supaya kita beribadah kepada Allah semata-mata. Justru itu Allah menggesa orang-orang yang beriman menjadi agama Islam, menjadikan agama Islam pegangan hidup mereka selaku agama samawi yang direstui dan diridai oleh Allah. Jadi agama samawi ini adalah agama yang datang dari langit. Kenapa datang dari langit? Maksudnya datang dari Allah. Kerana Allah tu di langit lah. Sebab dalam ayat-ayat Quran ini akan datang penjelasannya nanti dalam kitab yang sama juga. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala tu secara fitrahnya manusia bila sebut Allah, bila sebut Tuhan, biasanya dia tunjuk di langit, kan? Dalam sahih Muslim, hadis yang sahih, pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada seorang hamba wanita, jariyah. Ditanya, "Aina Allah?" Di mana Allah? Maka jariyah tadi menjawab, "Fis sama." Dalam riwayat Imam Syafi'i, dalam kitab Imam Syafi'i, dia menyebutkan, hamba tersebut menunjuk ke langit. Maksudnya dia mengakui bahwa Allah itu ada. Dia mengakui bahwa Allah itu di langit. Kalaulah jawapannya itu salah, niscaya Nabi akan membetulkan. Nabi tidak akan biarkan begitu saja. Kalau bukan di atas, maka Nabi pasti akan tegur. Tapi Nabi mengiyakan. Maka Nabi kata, "I'tiqha fa innaha mu'minah." Nabi tanya, "Aina Allah?" Hamba tadi menjawab, "Fis sama." Nabi tanya, "Man ana?" Siapa saya? Maka hamba tadi menjawab, "Anta Rasulullah." Hamba tadi, jariyah tadi menjawab, "Engkau adalah Rasulullah." Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun bersabda, "I'tiqha," bebaskan dia. "Fa innaha mu'minah." Kerana dia adalah wanita yang beriman. Menunjukkan bahwa Allah Subhanahu wa taala itu di langit lah. Maksudnya di atas arasnya. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, ini diulang sebanyak 7 kali di dalam Al-Quran. Namun ketika kita membaca Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, kita meyakininya, kita beriman, tapi kita tidak boleh mengatakan Allah tu sama seperti makhluk. Kita tidak boleh mengatakan Allah tu, kita tidak boleh gambarkan seperti seorang yang ada di atas rumah dan sebagainya, atau tergantung dan sebagainya. Ini semua bentuk-bentuk menggambarkan bentuk kaifiat. Tidak boleh kita memberikan kaifiat bagaimana. Kaifiat itu ditolak, tidak boleh ditanya. Kerana Imam Malik ketika ada orang bertanya, kaifal istiwa, bagaimana Allah beristiwa, maka Imam Malik pun marah. Lalu Imam Malik menjawab, al-istiwa'u ghairu majhul. Istiwa itu bukan sesuatu yang tidak diketahui. Dalam bahasa Arab, istiwa adalah tinggi, di atas, meninggi, naik, kemudian menetap. Ada beberapa makna yang diterima oleh golongan salaf. Kemudian wal kaifu disambung lagi oleh Imam Malik. Bagaimana? Ghairu ma'qul, tidak masuk akal, tidak boleh kita fikirkan, tidak boleh digambarkan, tidak boleh dibayangkan, tidak masuk akal. Kerana tiada siapa yang pernah melihat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wal imanu bihi wajibun, beriman dengannya adalah perkara yang wajib kerana disebut dalam Al-Quran. Apa yang Allah nyatakan tentang dirinya, maka wajib kita beriman dengannya. Was-su'alu anhu bid'ah, bertanya-tanya bagaimana, itu adalah perbuatan yang baru. Tidak boleh ditanyakan bagaimana kaifiat sifat Allah ataupun sifat Allah itu sendiri, bagaimana bentuknya, tidak boleh ditanyakan. Justru Allah menggesa orang-orang beriman menjadikan agama Islam sebagai pegangan hidup selaku agama samawi yang direstui oleh Allah. Jadi sebenarnya agama nabi-nabi yang lain, apa nama agama dia? Sebenarnya seluruh agama-agama Allah sama saja, agamanya adalah agama Islam. Allah Subhanahu wa taala berfirman,
Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kafah. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah kamu, udkhulu, masuklah kamu, fis silmi, ke dalam Islam, kafah, secara menyeluruh. Kita disuruh agar masuk ke dalam agama Islam, maksudnya kita menjadi orang Islam yang betul-betul patuh pada seluruh ajaran agama Islam. Jangan hanya mengikuti Islam pada bahagian-bahagian tertentu, kan? Tentunya ada yang kawin, kata Nabi kawin banyak, maka dia kawin 4. Kawin 4 sunnah Nabi, tapi sembahyang tidak mau ikut sunnah Nabi, kan? Puasa tidak mau ikut sunnah Nabi, ataupun bahkan sama sekali tidak menjaga ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini tidak betul. Ataupun Islamnya hanya pada waktu tertentu. Bulan Ramadan baru baca Quran. Habis bulan Ramadan tidak lagi baca Quran, contohnya. Dipanggil sebagai Islam musiman. Islam bermusim. Waktu tertentu barulah nampak Islam dia. Tidak, tapi Allah perintahkan kita agar memeluk agama Islam secara menyeluruh. Seseorang manusia yang menganut agama selain dari agama Islam, maka tidak diterima, tidak direstui selaku orang yang hidup beragama. Jadi agama yang diterima di sisi Allah hanya agama Islam. Inna ad-dina indallahi al-Islam. Sungguhnya agama yang diterima di sisi Allah hanyalah agama Islam. Allah berfirman, "Wa may yabtaghi ghairal islami dinan falyuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin." Sesiapa yang mencari agama selain agama Islam, maka tidak akan diterima daripadanya, dan dia pada hari akhirat kelak menjadi dari kalangan orang-orang yang rugi. Surah Ali Imran ayat 85. Jadi kalau cari agama lain, maka tidak diterima. Bahkan orang yang menyatakan seluruh agama adalah sama, maka dia telah terkeluar dari agama Islam. Semua agama sama kononnya, kan? Semua agama menuju ke surga. Tingkatnya berbeza-beza. Jadi konon ada surga untuk orang Yahudi, ada surga untuk orang Nasrani. Ini semua ini pemikiran liberal. Pemikiran liberal ini adalah kafir. Dia mengatakan seluruh agama adalah sama, tidak. Al-Islamu yu'la wa la yu'la alaihi. Islam itu yang tertinggi, tiada yang lebih tinggi lagi dari Islam. Okay? Kita selaku orang-orang yang beriman dalam hidup dan kehidupan kita sehari-hari memerlukan kepada agama yang sebenar. Apa agama sebenar? Inna ad-dina indallahi al-Islam. Agama sebenar adalah agama Islam. Karena manusia yang hidup dalam agama Islam adalah sebaik-baik umat yang dilahirkan untuk faedah manusia seluruhnya. Ini berdasarkan firman Allah dalam surah Ali Imran ayat 110. Kata Allah, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Wahai kamu, wahai umat Muhammad, adalah sebaik-baik umat yang dilahirkan bagi faedah umat manusia. Allah menyatakan bahwa kuntum, kamu, siapa dia? Ini umat Nabi Muhammad. Yang dimaksudkan di sini adalah para sahabat Nabi lah. Ketika ayat ini turun kepada Nabi Muhammad, Nabi membacakan kepada para sahabatnya, kuntum, mestinya para sahabat. Mereka adalah sebaik-baik umat. Ukhrijat linnas, yang dikeluarkan untuk manusia. Para sahabat adalah sebaik-baik umat, sebaik-baik manusia. Karena mereka lah manusia, ataupun mereka manusia yang hidup pada zaman Al-Quran diturunkan, ataupun mereka menyaksikan ketika mana sesuatu ayat itu diturunkan, mereka tahu apa sebab dia, apa sebab nuzul dia, apa sebab dia, apa makna dia. Mereka lah yang paling memahami dari ayat-ayat Al-Quran yang diturunkan. Ta'muruna bil ma'ruf, antara sebab kenapa mereka terbaik, karena mereka ini ta'muruna bil ma'ruf, mereka menyuruh agar berbuat kebaikan, ma'ruf. Wa tanhauna 'anil munkar, mereka pula melarang daripada melakukan kemungkaran. Wa tu'minuna billah, dan mereka semua beriman kepada Allah. Jadi ini tiga faktor utama kenapa para sahabat merupakan sebaik-baik manusia. Dan kita juga, jika kita mencontohi apa yang disebutkan dalam ayat ini, kita berusaha untuk menyuruh agar melakukan perkara yang ma'ruf, kita melarang dari perbuatan mungkar. Kemudian
kita beriman kepada Allah dengan keimanan yang sebenar-benarnya. Bagaimana caranya? Hendaklah melalui menuntut ilmu. Ya. Kita menjadi sebaik-baik dari kalangan manusia yang Allah keluarkan. Cuma ayat ini khusus, dari segi khususnya sebenarnya ditujukan kepada para sahabat Nabi dan juga seluruh umat Islam. Di mana kita berusaha, hendaklah kita berusaha sedaya upaya mencontohi mereka. Contohi Nabi kita. Karena pada Nabi Muhammad SAW itu ada contoh, ada suri tauladan yang baik untuk kita ikuti. Firman Allah Subhanahu wa taala tersebut dengan jelas menyatakan bahawa kemuliaan dan keistimewaan yang diberikan oleh Allah taala kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini kepada orang Islam, selagi mereka tetap setia menjalankan 3 dasar Islam. Apa dia? Yang pertama yang tadi telah kita sebutkan, ta'muruna bil ma'ruf, menyuruh berbuat ma'ruf, wa tanhauna 'anil munkar, melarang dari perbuatan munkar, wa tu'minuna billah, beriman kepada Allah dengan keimanan yang sebenar-benarnya. Maksudnya bukan beriman hanya cukup percaya Allah itu wujud. Percaya Allah itu wujud itu salah satu di antara menunjukkan seorang itu beriman kepada Allah. Tapi itu bukan pengukurnya. Karena orang-orang kafir jahiliyah dahulu percaya pada Allah juga. Mereka beriman kepada adanya Tuhan. Kan Allah berfirman dalam Al-Qur'an, wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda la yaquluna Allah. Kalau kamu bertanya kepada mereka siapakah cipta langit dan bumi, pasti mereka akan jawab Allah lah yang cipta langit dan bumi. Namun adakah mereka dikira keimanan mereka, orang kafir tersebut, orang kafir musyrikin, adakah mereka dikira beriman karena percaya Allah itu ada? Mereka percaya Allah itu yang mencipta langit dan bumi? Tidak, karena mereka mensyirikkan Allah dalam ibadah, dalam penyembahan, dalam ibadah. Ibadah nanti akan kita masuk dalam babnya pada masa akan datang. Islam sesuai dengan fitrah manusia. Tajuk yang seterusnya ataupun masih dalam bab yang sama tapi ada sub topik. Islam adalah agama samawi yang diturunkan Allah sesuai dengan fitrah manusia, menseimbangkan jasmani dan rohani, duniawi dan ukhrawi, dunia dan akhirat. Islam tidak hanya menyuruh umatnya beramal untuk akhirat semata-mata. Jadi ada yang kata Islam ini sembahyang saja, tidak payahlah kerja. Itu tidak betul juga. Okay? Islam tidak hanya menyuruh umatnya beramal untuk akhirat semata-mata dan berusaha untuk hidup di dunia sahaja. Malah selaku umat Islam hendaklah seimbangkan tuntutan jasmani, rohani, dunia dan akhirat. Yaitu selepas mengerjakan sembahyang, hendaklah pula mencari kehidupan di dunia ini. Okay? Jadi perintah Allah agar kita seimbangkan dunia dan akhirat. Itulah ajaran agama Islam. Bukan Islam itu suruh sembahyang saja, tapi tidak payah cari mencari kehidupan dunia. Macam biasa kita ditanya, kita hidup untuk makan atau makan untuk hidup? Kalau hidup untuk makan, maka kita hidup semata-mata mencari makanan. Tapi kalau kita makan untuk hidup, kita mencari makanan karena agar kita dapat meneruskan kehidupan kita. Itu yang betul. Kita di dunia bekerja agar kita dapat beribadah kepada Allah, supaya kita dapat hidup. Kita menunaikan hak-hak Allah. Hak Allah kemudian hak kepada manusia. Karena Allah perintahkan agar kita menunaikan hak Allah dan hak manusia juga. Bagi suami dia ada istri, maka tunaikan hak istrinya. Ada anak-anak, tunaikan hak anak-anaknya. Bahkan kereta pun ada hak dia. Jangan maksudnya kita guna kereta kemudian kita guna sampai rosak. Dia ada hak dia. Perlulah untuk diservis pada waktu-waktu tertentu. Kita pun handphone selalu upgrade. Orang cari lagi handphone yang baru. Tengok ada lagi model terbaru, ikut trend orang kata. Tapi agama begitu saja, tidak ada upgrade, tidak ada update kemas kini. Maka dalam agama itu lebih-lebih lagi perlu. Okay? Allah berfirman, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Dalam surah Al-Jumu'ah ayat 10. Allah berfirman, kemudian setelah mengerjakan sembahyang maka bertebaranlah kamu di muka bumi untuk menjalankan urusan masing-masing.
Carilah apa yang kamu hajati dari limpah kurnia Allah, serta ingatlah akan Allah sebanyak-banyaknya dalam semua keadaan, supaya kamu berjaya dunia dan akhirat. Allah perintahkan, habis saja sembahyang bertebar. Bertebaranlah untuk mencari rezeki. Mencari rezeki limpah kurnia dari Allah. Bukan maksudnya lepas saja sembahyang, sembahyang lagi. Tidak, kan? Sembahyang cuma 5 kali sehari. Dan ada yang sunat. Dalam sebuah hadis riwayat Bukhari, seorang Arab Badui bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, beritahu aku suatu amalan yang menyebabkan aku masuk ke dalam syurga." Maka Nabi kata, menunaikan solat, kan? Kemudian berpuasa, lepas tu menghalalkan apa yang Allah halalkan, haramkan apa yang Allah haramkan. Kemudian orang Badui tadi kata, "Demi Allah ya Rasulullah, saya tidak akan tambah lagi lebih dari apa yang engkau katakan ini." Maksudnya dia buat betul apa yang Nabi sebut, itu saja dia buat. Maka dia pun jalan. Kemudian Nabi bertanya kepada para sahabatnya, "Wahai sahabatku, kan, tahukah kamu bagaimana ciri-ciri ahli syurga?" Maka Nabi pun mengatakan, orang yang tadi itulah ciri-ciri ahli syurga, karena dia ingin melakukan apa yang Nabi SAW, apa yang Allah perintahkan. Apa yang Allah perintahkan, dia ingin melaksanakannya betul-betul. Kan? Kalau kita laksanakan betul-betul apa yang Allah perintahkan, walaupun tidak payah tambah, tidak perlu tokok tambah, kita buat yang wajib saja contohnya. Maka kata Nabi, itu diantara ciri orang ahli syurga, jika kita melakukannya sebenar-benarnya lah. Cuma masalahnya kita hari ini kita buat yang wajib, tapi yang wajib pun banyak lagi yang tertinggal. Oleh sebab itu, karena rahmat Allah, maka Allah mensyariatkan kita, ataupun Nabi SAW mengajarkan kepada kita amalan-amalan sunat, yang mana amalan sunat ini tadi akan menampung amalan-amalan kekurangan amalan kita pada amalan yang wajib. Dalam sebuah hadis, tidak silap saya, dalam riwayat Muslim, di akhirat nanti ketika bertemu Allah, maka Allah perintahkan kepada malaikat, lihatlah pada amalan solat dia, sekiranya ada kekurangan, lihat pada amalan sunatnya, solat sunat, untuk menampung amalan wajibnya tadi, amalan solatnya yang ada kekurangan. Lihat pada puasa, sekiranya ada kekurangan, lihat pada puasa sunatnya. Lihat pada zakat, jika ada kekurangan, lihat pada zakat dia, pada sedekah dia. Lihat pada haji, jika ada kekurangan, lihat pada umrah dia. Jadi setiap amalan wajib, ada juga amalan sunat yang akan menampung amalan wajib kita, kerana kita semua tidak ada yang mampu melaksanakan betul-betul, kan? Tidak ada yang mampu betul-betul. Kadang-kadang manusia pasti ada buat dosa. Kullu bani Adam khata' wa khairal khata'in at-tawwabun. Setiap manusia pasti buat kesilapan. Dan sebaik-baik di antara mereka yang silap adalah mereka yang kembali bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Ini berapa, saya tengok dulu. Lebih kurang 5 minit lagi. Islam mengandungi bermacam-macam peraturan yang ditujukan hanya kepada manusia sesuai dengan fitrah manusia yang hidup menempuh dua alam. Dua alam. Apa alam? Bukan dua alam. Dua alam orang yang pondan tu, bukan tu. Maksudnya dua alam ni, alam dunia dan alam akhirat, yang memerlukan perseimbangan hidup dunia dan hidup di dua alam tersebut. Ada macam-macam peraturan yang Allah Subhanahu wa taala tujukan kepada manusia. Dan semua yang Allah tujukan, peraturan tersebut adalah bersesuaian dengan fitrah manusia. Allah berfirman, "Wabtaghi fima ataakallahu ad-darul akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya." Surah Al-Qasas ayat 77. Allah kata, tuntutlah dengan harta kekayaan yang telah dikurniakan oleh Allah kepada kamu akan pahala dan kebahagiaan hari akhirat. Janganlah engkau melupakan bahagianmu, yakni keperluan dan bekalanmu di dunia. Allah perintahkan kepada kita supaya wabtaghi fima atakallah. Allah perintahkan kita agar menuntut harta kekayaan yang Allah kurniakan berupa pahala dan kebahagiaan akhirat. Dan kita kena tuntut, cari. Maksudnya dengan beramal soleh, dengan menuntut ilmu, dengan mempelajari
agama Allah. Kita belajar kemudian kita amalkan. Kita amalkan lalu kita sampaikan kepada orang lain. Kemudian bila kita sampaikan, kadang-kadang ada yang tidak diterima, ada yang tidak suka, ada yang mencemu, ada yang menghina. Itu sunnatullah. Nabi sendiri banyak musuh. Nabi berdakwah, Nabi pun dimusuhi. Ya. Kadang-kadang berdakwah tidak diterima. Ya. Jadi perlulah ada tuntutan yang terakhir, yaitu bersabar. Hendaklah kita bersabar. Ya, wala tansa, jangan lupa nasibaka minad dunya, nasibmu di dunia. Maksudnya bahagian dunia jangan lupa lah. Dunia bekerja. Kita kena bekerja supaya dengan hasil kita yang ada dunia, maksudnya kita dapat melaksanakan, memenuhkan ataupun memenuhi tuntutan Allah. Dengan dunia yang kita ada, kita dapat, maksudnya kita berusaha untuk mencapai akhirat. Yang kita ingin capai adalah akhirat. Tapi jangan tinggalkan terus dunia. Kita seimbangkan. Jangan pula ambil dunia tapi tidak mau akhirat langsung. Ataupun ambil akhirat, dunia langsung pula tidak mau. Itu tidak betul lah. Nabi SAW zaman Nabi dulu, Nabi berdakwah, kan? Di antara cara Nabi berdakwah adalah Nabi menulis surat. Zaman tersebut Nabi tulis surat. Kan? Nabi tulis surat lalu Nabi sampaikan ke Rom, ke Parsi. Kemudian kebiasaan orang zaman tersebut, zaman dulu, mereka ada cop mohor. Ya, mereka ada cop mohor. Ya. Jadi bukannya maksudnya Nabi buat surat, Nabi tidak cop mohor. Oleh kerana sudah kebiasaan pada zaman tersebut ada cop mohor. Kan? Ada cop masing-masing. Maka Nabi SAW pun menyediakan buat satu cop mohor Nabi sendiri. Kan? Yang ada tulis Muhammadur Rasulullah. Nabi cop menunjukkan itu surat datang dari Nabi Muhammad SAW. Jadi Nabi pun ikut maksud tren pada masa tersebut. Kan? Kalau masa sekarang, takkanlah ada yang masih lagi tulis surat, kan? Sekarang sudah mungkin memang perlu surat, memang perlu. Tapi sebahagiannya ada yang secara online, contohnya melalui email, melalui WhatsApp. Walaupun kadang-kadang masih perlu juga pada surat, kan? Jadi ikut selagi mana ianya tidak bertentangan dengan syarak, maka itu tidak menjadi masalah. Asalkan kita tidak menggunakannya kepada perkara yang diharamkan. Jadi saya ingat cukup dahulu. Mudah-mudahan untuk pelajaran kita akidah Ahlussunnah wal Jamaah ini masih dalam bab yang pertama. Kita masih dalam bab yang pertama, fasal 1 berkenaan agama Islam adalah merupakan agama fitrah. Nanti akan datang kita akan masuk bab Islam memandu manusia dunia dan akhirat. Ini sub topik dia. Dalam tajuk besar Islam agama fitrah ada pengertian fitrah yang telah kita jelaskan. Ada fitrah manusia perlukan kepada agama, telah kita jelaskan tadi. Dan Islam sesuai dengan fitrah manusia. Apa yang Islam perintahkan, apa yang dalam agama Islam yang Allah syariatkan, semuanya selari dengan fitrah manusia. Semua manusia melakukan perintah Islam, perintah yang Allah perintahkan ini tidak ada yang rasa sukar. Kalaupun ada kesukaran, pasti ada kemudahan. Kan? Inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya setiap kesukaran pasti adanya kemudahan. Solat, Allah perintahkan solat. Bila masa ada kesukaran dalam maksudnya kita pergi, contohnya kita bermusafir, maka Allah perintahkan boleh qasar, boleh jamak. Orang yang berpuasa ada kelonggaran, boleh berbuka puasa, tapi kena qadha. Artinya tapi tidak berdosa, menunjukkan ada rukhsah. Kalau tidak ada air, maka boleh bertayamum dan seterusnya. Kan? Inilah agama Islam sesuai dengan fitrah manusia. Akan datang masuk subtopik Islam memandu manusia dunia dan akhirat. Dan di sini ada subtopik yang akan datang nih, ada beberapa hadis yang disebutkan. Insyaallah kita akan sambung lagi pada minggu depan sekiranya tidak ada apa-apa halangan. Yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Saya mohon maaf sekiranya ada kekurangan, kesilapan dalam penyampaian saya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.